Obo khai o yang obo khai. Govinda kamio oro prai dirgo din romwi o kamio thangjaknai je culvert, box culvert ba pool phano hindi, bridge phano, mane borok tola twi laiswi wa bai swnamwi laiswi tonglaimani onek kosto khe. Norok bo nukha na bwswk omo 10 meters length omoni. Hwnkhe chini MDC o area ni chini borom gwnang da Ganesh ni bisingtwi bono sapaikha o area ni onek problem tongkha. Lukurok ang khe joto maximum para yang mangsi. Hwnkhe bini chaitamung bai chini bubagra ni leadership ni bisingtwi chini ADC prosason, TTADC hapang o limited fund je manwi tongmani bisingo phano nangmani jagao chwng spend khai tong, khorcho khai tong ba public bagwi samung khai tongo. Tini haino hai norok nukha na o samung chengmani koyek din wngkha. O samungno bo dati dati pairi public ni subida borok jate yandi kaham kwrwng khe laiswi mana twi khe pairi hinwi ang agency no bo tini sai kwlangkha. Tini no, tini oro haino hai ani logi o chini chief engineer PWD tai executive engineer Sipaijala division tai chini joint chairman borom gwnang Rakesh Debbarma tei o VC ni chairman, vice chairman, leaders, adong rok tei zonal ni adong rok jotono tini horo phai manjak phaikha. Omono chini process to omono tongnai o limited fund ni bisingo jesak development ni samung khainani tei public ni sujug subida no uansugwi bongni request no chwng jate puron khainani omono. Ta kaisa swngna muchung tongma hai, Tiprasa kami. 32 lakhs ni omo tender wngkha. Tender processing ni bisingo no je agency mannai borok khai tongo. Naidi norok je blame khaimani public no, agi je leader rok no hai hinwi rang chalaio, hai chalaio hinwi. ADC hapango limited fund se sokpaio. Je samungni rang o samungo no khorcho ma khaio. Hwnkhe biyang tile rang chalaina ba? Omo je haino blame khaimani alka bodol rok, omo baseless. Karon ki borok nije semti khai tongna, borok nije khaimani no, borok nije corruption khaimano buino.